Madaydayaw iti Diyos Ama, ang nakabalin sa amin. Intayo dawaten iti nananay a panakaawat, naggapot sa dingato. Taiso na nga rod may isang espiritu iti Diyos ngawan tinakakita kinkwana, no dilaeng dadya nagapo kinkwana, nga iso, na po nga Iso Kristo. Tadi kiti kapsat na ngay naibagbaga, hindi pala ang punganay, digitoy iti inda imula idi. Angkat nga imula may panggeplaeng iti imula iti daga ket dayta intay aywanan. Digita lang kapsat na kaugalyan lang dayta ken normal lang dayta ngay naibagbaga nga maimula. Ngem no may panggep iti pagayaw iti Dios digitoy tintayo imula kadagiti kay papanan kadagiti adda anay lanad tilinaon iti Biblia. Takinuna na digiti apamaneknek amabasa iti Marcos 4 iti 14. Iti agmula iti sao. Dayto iti naibagbaga ngayon tayo imula gapo kadagiti na espirituan panagpamati. Kadagiti kapsat napapateg digitoy ngayon naibagbaga nga intayo amwen kalkalen kadagiti kay papalan na iti nagloryaan nga ebanghelyo. Digitoy napapateg ngayon na ibagbaga. Isu daytoy iti nailemeng manipud iti panakabangon pailang iti lubong nga kinuana amabasa iti Colosas 2 iti 3. Isu ada kay lemengan kadagiti isu amin abanbanag wenno gameng iti sirib ken panakaammo. So dayta kapsatin na ibagbaga kadagiti nailanad kadagiti sursurat ngayon tayo amwen di kita managapu sa dingato. Kadagiti kapsati isu iti pamati digiti nagkakauna idi at tao dagiti propeta wenno masasao nga mamadto no Ilocano. So dayta. Tadaytoy makinunana amabasa iti Roma City iti 12. Iti kasta nga rod iti linteg na santuan ket iti bilin na santuan na linteg ken naimbag. Dayta ti ibagbagana nga aramidin tayo. Digitoy akay papanan na. Tadigitoy napapateg. Digitoy ngay na ibagbaga. No amuan tayo iti napateg apagarian iti Dios. Taddamet laeng ditoy nga masasao apagarian daytoy asang kalubungan. Ngem iti bagbagana nga pagarian iti Dios no may panggep kadagiti intay panagsuksukimat iti nadiosan na sursuro. Addamet lang iti uneg tayo dayta nga ibagbagana pagarian ti Dios ken adda iti panunot tayo nga nakakunik sa dingato. Tadigiti apamaneknek amabasa iti Lucas 17 iti 21. Ket idinto met akon kuna na adtoy wenno adda ijay taadtoy iti pagarian iti Dios adda iti unegyo. So dayta kakabsat ti pamaneknek nga ibagbagana nga iti pagarian ti Dios addamet lang iti uneg tayo dayta nga ibagbagana iti apamaneknek amabasa iti linaon iti Biblia. So nga digita kabsat napapateg digitoy nga inak idandanon kada kayo ta kinunanang rod nga nasaysayaat iti mangted ngem iti umawat dayta. Daytoy kabsat haan lang apara kanyak digitoy no di ket para kada kayo met lang digitoy ngay nakidandanon nga biyagen tayo iti espiritu tayo gapo iti kinasayaat apanagpamati. Isu nga digitoy kabsat nga nakidandanon kada kayo gapo ti Facebook online Bible study tadigitoy kayo i-share digitoy akay papanan na iti napateg apanagpamati. Ket agyamanak digitoy maawatan nyo tadigitoy ti sinagsagaba idi na po nga Kristo ken kadagiti napudno idi
nga mamadto. Ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalin Diyos sa amin. Amen.